Thank you.
Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii seconda Matteo. Gloria tibi Domine. In illo tempore, ex est runat Iesum Pharisees, et intuit Gaudium unus ex eis legis docta, tendans eam, maester quod est mandatum magnum in lege. Et ili Iesus, diligeis dominum Deum, tuum ex tota corda tua, et in tota arma tua, et in tota mente tua, Hoc maximum, et primum mandatum, secundum ad similes hom, diliges proxim tuum, sicut te ipsum, in his turbus mandatis, universal expendere profete, congregatus ad impariseus, interrogava deus Iesus dicens, quid vobis fidete de Christo, Cuius filius es, dicone David, et ilis quam ergo David in spiritu vocat, eum Dominus dicens, dixit Dominus Domino mea, sed esset extus meus, donec panem iminicos tuus capellum, pedorum tuorum. Si ego David vocat eum Dominum, Quo modo filius eius Deus, et nemo poterat ei respondere verbum, neque asus fuit quisquam exilidi eum amplius interrogare. Credo in unum Deum, Pater omnipotente, Pater in celia te, visibilium omnium, et invisibilium, et in unum Dominum.
Deus tibi sempidifice gratia sahajuri. Domine sanctipatur omnipotens dene Deus. Qui cum unigenite filiotur, Spiritus Sancto unus est Deus, unus est Dominus, non in incilitate persone, sed in unus Trinitate substantiae. Quod enim litera gloria revelante te credimus, hoc te filio tuo, hoc te spiritui sancto, sine differentia discretionis sensimus, ut in confessione veri sepidenique deitatis, et in personas proprietas, et in essentia unitas, et in majestate adorator qualitas, quam laudan angeli aquae arcangeli, Chevin quoque ex seraphim, qui nascum ad quodidie una voce dicentes. Oh.
Nobis quoque peccatoribus. Et divina institutia reformati, audemus dicere, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fia voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione. Sicut nos Omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper, vobiscum. Et cum spiritu tuo. Miserata vest omnipotens Deus et misericordiatus est the spirit of all that is in the temple. May the dance in that season be the end of the Victorian vest rom to preserve the sun and the sun's cause of the sun. Echinus de echa catola picatum be. Domini non sin ignus sed indus sedate the man. Satan de verbis abda and the man. Domini non sin ignus sed indus sedate the man.
Thank you.
Dominus Augusti. Nisium Sancti Evangelius Secundum Johann. In principe avem, vem potenda, sem macarum pitcher potem, omnipus factus unus, in his factibus, in his factibus. In its vita et vita lux omnum, et lux intenis et in a venere comprendo. Fiat omnus misodea, cum in nomine atra, ic ven testamentum per et delumina. Domus cadam per lumen. Non ever looks at testamentum per et delumina. Er lux vera quae luminus omnum omnum venendum mundum. In mona drad, mona savacta says, a mona say, no cognate, in propter vanity of soul man a tripper. Crocodam a tripper and did it as was done in piteous day of fury. Escrimnia es qui non ex inguinis nequis, von incanis nequis, von intale vino. Sedex de nobis, et verbum cae factum est, et ta vidi nobis. Et vidi mysterios, et quos inchini patri, penium gratiae, et veritat. Salve Regina, Mater Dei.